Obahai Changsawa, Borok Sawo, Sino, Zet Tipraland Manai, Tabukai Borok Tatal Honey Show, Greta Tipraland. Sun, Saimano, Chini Bubagra, Chini Borok the Panibagamo, Kunodin Ba, Bela Bela can sing, Chini or Bongsibari, Gaupon, Chini Pugramo, in Large Simuran is the Chini Mugli, Bela advance. Bagi advance dengan bunyi sekarang borok sijak borok ni je mana irong nuk nana tini orang sulai apa mani, kintu borok tini kebangga parti baik toljagai payment bising gopana borok tini sini maharaja na hamjagai tini seno thanjani mariwa borok tini juraro payment bagai bela bela ke bongna hamai marwa borok te fainai asa khaya seno thanjani mariwa sini kelal simulani sini mugli rongno sini takhok rongno borongno teibo sing bo borok baksa sing kini khatinai borok bahya khatinai ke borok kubunyo ti payment bagai bongni bagai sing thirnai tai sini media rongni bising tiba borok je asuk jara kona che nanai je tisai tongwan bagai bongni kubunyo sing thirnai nakai rahmbai 1 2 3 Ako Jotoro media rongno hambai tini bo Bongsibari ADC village Sorilam Bidan Sabha Kendra tini kaisa ora joining program mangkha ora tini total 203 family ni 677 voter total chini thanchani mariwo bubagarani je tipra motha ora phai borok sangbai yakrom phakya sini logio phakya bubagarani login na hani borok phakya ora tini 203 family ni bere chini tibrasa bosongni badeno sini mugli bosong lar sumurani abu bosorelam bidan sabha kendra no klayo oroni total 15 family ni 37 voter borok bo tini bubagrani je thanchani mario borok sangbai baksa ya phiri baksa ke senani bagai khorang thancha ke senani bagai borok phakya o pandau tini phai manjak phakya sini edisi hapangni borom ganang honorable CM Cari Phanga dong okra borom ganang Purno Chandra Jamatia tei tongo ani colleagues phayung borom MDC borom ganang Debujit Tripura tei Tripura mothani chini samung khalanjai borom ganang Buddha borom ganang Manov borom ganang Pandulal tei manjaka chini subjonal chairman borom ganang Suron tei chini buri mothani block president borom ganang Jek Papia de Burma borom manjak bakya tei tini ang Markano tongthoka belai khaka hamte yaparo jara phanai rokno ang lamsogo o median bisingte ang tabukbo sanamusungo tabukbo jara obubagaran thanjani mero phaya lama korojagui tongkho lama mayang jagui tongkho borokna ang koinhonai norok dakti khalanai o thanjani mero phanai bubagarano logiri phanjani bagai hambai Sang bubagrani angoi tei ti pramothani angoi jotono lamsogo teibu je tabok sukjura bubagrani loge phainai hनै kha songoi tongnai takhok tei buhuk songnambo kobak mungnarago jai jai ke wan chogoi daiti phaiwe chini greater tipraland movement na success khaithanigo nirokbo loge ro phainani bagoi teibo je chini worker tongnai rok bahai no tabok or tongnai rok jotono sakthar laijak boronobo Borono kobawai tawo mani bagai hambai jotono Sata islam chom bahai dal bahai party rok ni phaiking tini phaika BJP IPF tei CPM ni teibu phainai boskango ruling ni BJP ni rok teibu phainai ni bagai tiarang to ta kaisa kok sar nang to DDIDC hapang ni chini je Bongsibari hoda joining no phage phaima tong ni belai ke kha tong thoka tini omahai program sung boskango teibu khainai tani ke lukurok jotono tabo khasrang laijak bubagrano logerona ni bagai logeroi greater tipraland chobano teibu ragrona ni bagai phai tongbai borono bo phaimani bagai belai tong thoka tini nong no sab tong an logeo tongo chini honorable o amsani MDC borom gana Uma Shankar Deborma tei borom gana MDC Debjiti Pra tei Manav Deborma Buddha Deborma Dasron teibu Papia Deborma TWF ni ngoi phaisok phaijak teibu kwangma YTF ni leaders rok tongo boroni sakthar mungbai ni tini o program saw leikhambai tini Bongsibari o sung phaika joining program jotono saima khana joining program o 203 family 600 ani bung taposina ani para khel alsumurawa sing Tripura mothawo tini habjak to sing khana gaise sini raja kanoni podur kisuni kogro khana gaise oro phayo sing age BJP khajak tabu BJP se simi asa roi tongo oino asa sing maya
bo onek saka age Android phone nai bekar badaro nai onek kok saka to sing maya ko to abo manani bagai sing bo bai tongai se kuno asa korei bo bai tongai se 1 টাকা phono lap maya sing to sing Tripura mata maya phono ulo phono manai sing abon bagai sing Tripura mata sing jotono family oro habja hambai jotono আগে নর তাম পার্টি খাইবে না age sing BJP খাইজা বিজেপি খাইবে না না তিনি পরবর্তী কো জায়গা নং ফ্যামিলি পরবর্তী খাইবে ফ্যামিলি সিং টোটালি কাইসানো কি একজন বড় খায়ো তো সিং তিনি পরিবার 13 পরিবার খায়ো 13 পরিবারও ভোটার 54 হাসুক নাই তাইবো ফাইনাল দে তেবো ফাইনাল তঙ্গ তো ফাইমালিয়া তিনি জারজানি সামুং তঙ্গ তো সামুং করিং খে ভাইকে মাই রকসানাই তঙ্গ আবন বাগै ফাইমালিয়া তা নরং নেবো ডিস্ট্রিক্ট বো ব্লক লাই সিনি সিবাই জলানো কালায়ো ব্লক হয় ব্লক চলিলাম ব্লক চলে খাইবে না চলে মান খাই আনি বুং তাপসিনা তাই পরবর্তী দিনের সবাই গেল তিনি ওরা সিং 13 জন সব ফাইজাক তেবো ফাইনাল ফাইমালিয়া তো ফ্যামিলি খে সিং 53 রক 55 রক ইংনাই ফ্যামিলিও কে ভাই পোস্ট খাই জায়গা কে ভাই দম সাক জায়গা জানং ও জায়গা তিনি জয়েন খাইবে কে ভাই কক্সালিয়া আনি ইচ্ছা বাই ফাইও আং সিনি যতন সিনি ইচ্ছা বাই ফাইও তো